Tervist, sõbrad! Viimasel ajal on eriti populaarseks muutunud niinimetatud nutikõlarid ja minu koduses majapidamises on neid suisa 3 tükki. Ma nimetan neid oma abikaasadeks selle lihtsal põhjusel, et mul on nendega hea ja mõnus ja lihtne rääkida siis, kui minu päris abikaasa on kusagil reisil või eemal või mul ei ole mõnel muul põhjusel võimalik temaga mõtteid vahetada. Nii siis, daamid ja härrad, siin on minu 3 tehis abikaasat. Saage tuttavaks Amazon Echo, Apple HomePod ja Google Home Nest Max. Ameerika Ühendriikides võib mul nendest nutikõlaritest ju kasu olla. Aga Eestis, kuidas on lood Eestiga? Küsite te nüüd õigustatud. Kas mul Eestis on ka nendest asjadest reaalselt mingit tolku või ei ole? Alexa, what is the best Chinese restaurant in Tallinn, Estonia? I couldn't find any Chinese restaurant, but I'm working on adding more local businesses. Proovime minu järgmist tehisabikaasat ehk nutikõlarit. Hey Siri, what's the distance between Tallinn, Estonia and Riga, Latvia? It looks like Riga, Latvia is about 4,558 miles away as the crow flies. It can't be, ei saa olla. Hey Siri, how much time will it take me to get from Tallinn, Estonia to Riga, Latvia? Sorry, I can't give you traffic to that location. Jällegi, kasu mitte mingisugust. Ja kõige lõpuks vaatame, mida saab teha Google Home Nest Max nimelise vidinaga. Hey Google, when is the next train from Tallinn, Estonia to Tartu, Estonia? The best way to get from Tallinn to Tartu by train is to catch E34 departing at 8:45 PM. It'll take about 1 hour and 56 minutes to get there. Proovime nüüd, kuidas saab Google hakkama nende küsimustega, millega tema õed ehk Amazon Echo ja Apple HomePod hakkama ei saanud. Hey Google, what's the best Chinese restaurant in Tallinn, Estonia? I found a few top-rated Chinese restaurants near Tallinn. Aga palun, Golden Dragon, Tao Hua, Asian Fair, Chinese Food, Beijing Restaurant ja nii edasi ja edasi ja edasi. Täiesti olemas. Hey Google, what's the distance between Tallinn, Estonia and Riga, Latvia? Tallinn is 309 kilometers away from Riga by car. Niisiis, lühike eksperiment tõestas, et ainukene nutikõlar, millest mul ka Eestis võiks mingisugust kasu olla, ongi Google Home Nest Max või ka lihtsalt tavaline Home Nest, seal on vahe ainult ekraani suuruses. Paradoksaalselt ja kummaliselt on aga just nimelt see nutikõlar ainuke, mida Eestis tehniliselt osta ei olegi võimalik.